Los fabricantes europeos llevan años vendiéndonos el sonido exótico de sus motores como si fuese exclusivo. Hasta que en Kentucky, Estados Unidos, hicieron algo como esto. Vamos a ver esta Chevrolet Corvette Z06 2025. Bueno, sube el volumen un segundo. Con un motor V8 aspirado 5.5 litros, produce 670 caballos de fuerza, acompañado de una transmisión 8 velocidades Dual Clutch. Z07 Appearance Package. Sistema de sonido Bose, interiores Carbon Package. Y en color Hysteria Purple Metallic. Déjame en los comentarios qué te pareció esta Chevrolet Corvette Z06 2025 y recuerda que está a la venta. Para más información, comenta precio o llama al 787-392-1182. Chequeamos.